3, 2, 1, kreni. Levo dvojko. Pazi tunel. Desno jedinica. Levo četvorka. Desno trojka. Levo jedinica. Desno trojka. Levo trojka. Pazi tunel. Desno trojka. Pazi tunel. Levo trojka. Desno trojka. Levo trojka. Desno trojka. Levo trojka. Pazi tunel. Levo četvorka. Desno trojka. Levo trojka. Pazi tunel. Desno trojka. Levo trojka. Desno dvojka. Levo jedinica. Desno trojka. Levo dvojka. Opisno desno. Levo dvojka. Desno dvojka. Levo četvorka. Desno trojka. Levo trojka. Desno dvojka. Pazi tunel. Levo dvojka. Desno dvojka. Levo trojka. Desno četvorka. Opasno levo. Desno trojka. Levo trojka. Levo dvojka. Desno četvorka. Desno trojka. Levo dvojka. Levo trojka. Levo jedinica. Desno trojka. Pazi tunel. Levo četvorka. Desno trojka. Levo dvojka. Desno dvojka. Četvorka. Šaltaš, Miljenko?